Horlama apareyine hangi durumlarda ihtiyaç duyuluyor? Evet, günümüzün en büyük problemlerinden bir tanesi de belli bir yaştan sonra horlama problemi. Belli bir seviyenin altındaysa biz ortodontik apareyler yardımıyla alt çeneyi öne doğru konumlandırarak gece buradaki nefes borusundaki soluk yollarını açıyoruz. Bu şekilde de biz daha rahat bir uyku olmasını, horlamanın kesilmesini, sabah kalktığımız zaman oksijen alabildiğimiz için gece boyunca daha zinde kalkmamızı, vücudumuzun daha az yorulmasını sağlıyoruz. Bu çok önemli bir şey. Yani biz bunu nasıl yapıyoruz? Kliniğe gelmeleri yeterli. Dijital bir ölçü alıyoruz. 5 dakika sürmüyor. İşte bir hafta 10 gün içerisinde bir dijital model yapılıyor. Dijital üzerine çalışılıyor. Bir aparat geliyor. Bunların kullanımı da çok basit. Alt ve üstte ayrı aparatlar geliyor. Ve bu aparatları kullanıp yattığınız zaman sizin alt çenenizi öne doğru getirdiği için bütün soluk yollarınız açılıyor ve çok rahat bir uygu çekiyorsunuz. Horlama problemini de ortadan kaldırıyoruz. Burada rahat bir uygu çekiyorsunuz ve işte tabii horlamadan dolayı olan rahatsızlıkları da önlemiş oluyoruz. Gülüşünüzü önemsiyoruz.